Польшин Ӏедалша Оьрсийчу дӀавелла Байдуев Азамат Нохчийчохь лачкъийна бохург хастийна чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Нохчийчуьрчу урхалло. Цуьнан векалша бинчу хаамца, иза лаьцна ву кхечу пачхьалкхехь тӀеман тобанна юкъахь дакъалацарна цунна дуьхьал долийна бехктакхаман гӀуллакх хилар бахьана долуш. Маршо радионо хаам бина ма-хиллара, Байдуев Нохчийчохь лачкъийна аьлла хаам бинера Оьрсийчуьрчу дуккха а зорбан гӀирсаша. Ткъа хӀинца гучудаьлла иза Нохчийчуьрчу ницкъаллин структураша лаьцна хилар. Оьрсийчоьнан федералан кхерамзаллин сервисан дозанан Нохчийчуьрчу урхалло сема хила аьлла кхайкхам бина республикерчу бахархошка динца йоьзна литература оьцуш я сагӀина елларг схьаоьцуш. Къаьсттина иза хьакхалуш ду кхечу пачхьалкхе баханчу, ша аьлча, хьаьжцӀа баханчу нахах. Динца йоьзна книжка я кхин йолу материал оьцуш, я совгӀатана елларг схьаоьцуш дагабовла беза хьажой шайн тобанна хьалхаваьллачу муфтиятан векалца аьлла хьехар дина ФСБ-но. Цу кепара махка экстремистийн материалаш кхачар сацо аьтто хир бу аьлла хета Ӏедалшна. Хан тоьхна нах шаьш бехачу меттигашкан гергарчу колонешка хьежо беза аьлла хета Оьрсийчуьрчу юстицин министраллан. Цу балхана юкъахь дакъалоцуш ю Оьрсийчоьнан омбудсмен Москалькова Татьяна. Хьалхо цо дӀахьедар динера, шайн гергарнашка юкъера агӀор долчу нехан а аьтто бац Москвахара Архангельске я Нохчийчуьра Красноярскан махка баха аьлла. Тухугов Зубайран, Лобов Артёман хир долчу латарх лаьцна шена хетарг довзийтина UFC чемпионан Нурмагомедов Хьабибан дас Нурмагомедов Ӏабдулманапа. Лента.ру зорбан гӀирсана интервью луш, шена хетарехь, Тухуговс сацор ву Лобов хьалхарчу я шолгӀачу раундехь, аьлла цо. UFC турнирехь Тухуговна, Лобовна латар хила дезаш ду гӀадужу-беттан 28-чу дийнахь. Лобов юххера доттагӀа, спарринг-партнер а ву Макгрегор Конор, ткъа Тухугов доттагӀалла лелош ву Нурмагомедовца. Нурмагомедов, Макгрегор летар волуш ву гӀадужу-беттан 6-чу дийнахь.